Hai mayam, khurumjari mayam. Ngasi aina mukbang ahanba tawjaduni mayam. Mayam ado aina mukbang tawdoise mayamna noknabirkanu. Ai ngasi weekopnina aina kaisum tawningai leitabdu mukbang oina tawjarakena. Video namjarakpani mayam. Sida leire nga thongba, sidana salad, sidana ngauthong nga maringa ngauba. Dum chaba haujarage mayam. Nga thongba haurumna sathina. Sebot ka nga thongjabani mayam. Yamna haure. Mayam aidi wangangbasu yamna kaya haijade mayam. Ahanbanina. Chabasu loijare mayam matang asida loisanjarage. Aduga aigi video sida asoiba yaurasu ngakpiyu mayamna. Aibu nungsibiduna support twbirammu. Like, share, subscribe twbirammu matang asida loisanjarage mayam.